Iyatu anre gurutta ki Sengkang, Pak, aga pura napalettu. Makkedai naseng, "Na, iyaro baja sangadie akko engkaki melo mebbu bola, ya." Makkeda anre gurutta, "Iyana akko lokki baja sangadie mebbu bola, aja muana namakkeda modele aga bolata melo taebbu yolo tapikkiriki." Aja mua naseng anre gurutta makkeda, "Cek warna aga melo tacekengi bolata matu ko puraki mebbu bola." Tapi aga naseng iyanaritu anre gurutta, utamakan ita yolo, pikkiriki yolo makkeda niga matu yewa mabbali bola. Magai? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa habibina wa syafi'ina, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, "Wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu." Ila akhiri ayah wa surah. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidina wasy syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadirin sidang jamaah yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye wennie, Pak, alhamdulillah kita telah melakukan, yakni yang disampaikan tadi oleh Andi Armayadi adalah pengajian sekaligus halal bihalal. Iyaro halal bihalal e, Pak, akko iritai iyanaritu menurut hasil bacaan, bermula engkana pada tahun 1948, dipelopori oleh salah satu tokoh Nahdlatul Ulama dalam hal ini, Kiai Haji Abdul Wahab Hasbullah. Namun menurut KBBI, iyaro itellae iyanaritu halal bihalal, iyanaritu saling maaf memaafkan. Gangkanna makkedai iyanaritu Profesor Doktor Muhammad Quraish Shihab di dalam bukunya, iyanaritu iyaro itellae halal bihalal penyelesaian masalah. Jadi yang diharapkan, Pak, nasaba engkani hadere makkokkoe, iyanaritu untuk melakukan halal bihalal, mudah-mudahan akko pada messu'ni matu ki masiji'e, narekko engka iyanaritu biasa pura yewa mappangngewang, tappa engkani parayaddampengeng padatta rupa tau. Nayakia sebelumnya lokka yolo makkutana, Pak. Kira-kira, Pak, akko engka atassalatta ki Fuang Allah Ta'ala, pada melo'ki ga naddampengeng Fuang Allah Ta'ala? Mau atau tidak, Pak? Alhamdulillah. Namun inilah yang terjadi pada era globalisasi sekarang ini, Pak. Maderi engka iyanaritu tau, Narekko engka alena atassalanna ki Puang Allah Ta'ala, engka atassalanna ki padanna rupa tau, pada melo yaddampengeng. Tapi sisenna tauwe engka atassalanna ki alena, samanna cia naddampengeng tauwe. Taddampengekka di, Pak, siapa tau beneta natuju. Apa maderi tongeng tu engka makkunrai. Taddampengekka di, Bu, akko idi natuju. Diga metto suroki, iya tolli macceramah koe. Maderi engka iyanaritu tau, akko engka iyanaritu maja ati ki alena, we, apalagi engka toni tu ki pasae. Namaderi tenniana pajjello, namajjello. Timunna mani. Wih, nabicanna weddingngi kapang najello ciceng iyaro tauwe nabencie. Bara mate silalona. Na najello silalona. Padahal ingat, Bu, tennia tu makkeda idi bawang engka atassalanna tauwe ki aleta, wedding jaji idi engka moto atassalatta ki padatta rupa tau. Betul tidak, Bu? Betul, betul. Nappa de'na sadari alena. Coba kita lihat dalam Al-Quran, Pak. Dalam Al-Quran surah Al-Imran, juz 4, ayat 103, sebelah kanan, ayat ketiga dari atas, aga iyanaritu narampengekki Puang Allahu Ta'ala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. ولا تفرقوا. Dan janganlah bercerai-berai. Aga bettuanna jangan bercerai-berai, Pak? Ajja kasi tuli sisala-sala. Akko wedding mopa ipakessingi iyaro jama-jamangnge, akko wedding mopi ibicarakan madeceng-deceng persoalatta, ayo kita duduk bersama untuk membicarakan persoalan agar selesai dengan baik. Aja tosi bela makkeda, samanna idi bawang melo yaseng, apa engka toha tu tau, detto gaga koega. Maderi tu, nolli matoki naseng duduk bersama menyelesaikan masalah, nappa sisenna rapakki alena mato cocok, pura irapakeng. Alena motoha, iya moto napigau e. Mohon maaf, Pak. Bukan itu yang diinginkan oleh agama kita. Apalagi iye engkani halal bihalal, ayo kita saling maaf memaafkan. Iya tega maderi engka tau sisala-sala. Yang pertama, yang pertama ya, nappa na lottama iye isi daripada tausiah. Iyaro onna nappa itu promosi. Tapi sebelumnya saya mau bertanya dulu, biasanya, Pak, kalau di sini orang membawakan sebuah ceramah, tassiaga menne napoji? 2 jam. 2 jam? Mama. 2 jam naseng Ustadz Andi Armayadi. Nanappai setengana 7, berarti setengana pi 9. Tapi nasaba millaui Andi Armayadi lettu 2 jam, lotosi ka iya millau kasi. Aga tona asenna ko maponco ceramaku, namaka ka bela pole, pole Sengkang ka tue. Perjalanan kurang lebih 5 jam, jaji ko iya to, paggenne toi 5 jam. Au, mesa'ni matu engka tappa lo massimang, makkeda, "Ustaz, tarona pale iya lo soro iya." Aja mata soro, insya Allah, akko cau'ni wita, tappa upappisau toni tu. Apa matanrang moto tu je, Bu, iyaro tau cau e marengkalinga ceramah. Aga tanranna? Iyaro ko nappai tu maderri tauwe mangngerengkalinga ceramah, maderri masse lanre sulekkana. Wih, pokokna makessing lanre sulekkana. Sisenna maccerama ustaz e, 20 menne mappammulani tu napatettong uttuna suwale. Sisenna pura si napatettong suwale nasaba genne'ni sitengnga jang ustaz e maccerama. Au, nagiling-nagiling si uttuna. Sisenna koro moto nagiling-nagiling borina. Moni yawa de' nasedding. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Baiklah. Iya tega, Pak, maderri biasa seddie tau iyanaritu sisala-sala. Yang pertama, persoalan tau mabbali bola. Insya Allah, akko tauweki Bacari ga iye, Pak? Bacari ya, Bacari. Akko taunna Bacari, weh, makessing maneng mua tu saisa mabbali bola. Yang mana terkadang menjadi kendala akko engkaki mabbali bola, maderri iyanaritu engka bali bola, samanna je lo maneng naurus-urusanna bali bolana. Na engka tona kasi bali bola, de' napoji ko yurusu maneng agaganna. Contoh kecil, maderri engka iyanaritu bali bola, namo melli lamari bali bolana naurusu to, aga naseng, tega si lo nataro lamarinna iyaro, na bola cikke. Lo si melli lamari. La ilaha illallah. Na iyamitu nammelli lamari bali bolata, Bu. Nasaba naisseng mettoni, pura mettoni nareke-reke makkeda koi itaro he. YGJ. Terus, maderri to engka iyanaritu tau, nappani melli motoro bali bolana, naurusu si. Padahal, taddampengekka di, Pak, engkalingaka madeceng-deceng. Akko engkai melli motoro baru bali bolata, ajja tamause, justru melli tosiki idi helle baru. Serius ka, eh? Magi namelliki helle baru akko melli motoro baru bali bolana? Magai? Supaya akko lo i jokka kota bali bolata iyaro punnai motoro baru, tottottoni helletta ko loki maccoe. Bali bola, engka moto kasi helle barukku. Paccoekka kasi jokka kota de. De'na tu gaga alasanna, makkedai, "De gaga hellekku," nasaba magai engka mettona tatiwi. Subhanallah, tapi sisenna gare, tuli iya mani maja ati ipu bola, sisenna engka tapparelluakki bali bolata, aga naseng bali bolata, wih, de wissengi, de gaga. Pekke carana, namajaki. Bahkan, Pak, engkalingaka di, Pak, iyatu sebenarna ko mabbali bolaki, pede nappani ipakessingi, magai, namo mega keluargata, tapi mabelai, engkai pole maga-magatta, engka tapparelluang, pasti dan pasti bali bolata moto yolo taolli untuk bantuki. Betul tidak, Bu? Subhanallah, maka inilah yang harus kita perhatikan. Makanya, Bu, akko engka kasi mapparellu iyaro bali bolata, tatulung mani ko taulle memeng mua bantui. Nasaba magai, makkedai anre gurutta, iyatu ajewe sisele-sele monro yolo. Naulle tu jaji, Pak, iye essoe, aje atautta monro yolo, matu aje abeota si monro yolo. Bettuanna aga, wedding jaji, makkokkoe idi mapparelluki bali bolata, baja sangadie bali bolata tosi mapparellu akki idi. Akhirnya apa? Kita saling tolong menolong dalam kebaikan. Subhanallah, tapi ko tuli lokki sijajja ati, bagaimana caranya? Rogiki tuli jokka mammajelis taklim. Apa maderri to tu anggota majelis taklim tuli siuja-uja. De to gaga ko anggota majelis taklim ga, Pak? Ada? Dampeng-dampeng ni ko idi natuju na. Apa engka to tu majelis taklim, Bu, Pak? Maderri gara-gara warna baju bawang. mappangewasi, aga naseng iyaro ceddie, he, de'tu iya ulo melli waju baru, akko tania warna cella. Makkeda tosi iyaro ceddie, lebbi pia, de'to ulo ko tania onnyi. Makkedani iyaro ceddie, aja memeng na pale iko mujokka. Makkeda ajana. Aro, padahal iyatu ko mammajelis taklimki, Bu, apalagi anggota majelis taklimki, kalian itu adalah contoh dan teladan di tengah-tengah masyarakat. Aja tosi bela makkeda idi tuli jokka masiji, idi tosi tuli sibicara sibici-bici. Engkana tu natuju, muduppai tu. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Apalagi yang namanya remaja masjid. Alhamdulillah, sebenarnya remaja-remaja masjid di sini, terus terang, baru saya face to face sekarang. Baru saya saling tatap menatap, tapi sudah lama saya sering lihat-lihat kalian karena ustadz dan sekaligus guru saya sering memposting di channelnya dan saya sering lihat makkeda luar biasa metto je, remaja masjidnya Bacari, dan mudah-mudahan remaja masjid di sini senantiasa istiqomah dalam beribadah hingga akhir hayat menjemput. Amin ya rabbal alamin. Selanjutnya, nigasi maderi iyanaritu tuli sisala-sala? Taddampengekka di, Pak. Maderi engka tau sisala-sala gara-gara jama-jamang. Contoh, engkaiki sikolade, engkaiki kantoro'e, bahkan maderi to engka tau sisala-sala gara-gara mancaji panitia masiji. Tennia tokkoe, akkoromi he mabela. We, maderika iya makkeda ki Sengkang, ki Sengkang mi ucarita ye, Pak, di. Tennia tokkoe, nasaba koe alhamdulillah aman-aman. Apa buktinya aman di sini panitia masjidnya? Semuanya bersatu untuk datang. Semuanya bersatu yang datang, yang tidak de' moto. Iyaro uaseng iya, akko engka iyanaritu ipigau mancaji panitia masjidki, betul-betul kita terbuka. Nasaba iyatu akko misalnya tuli engka tau tuli sikut menyikut, tuli sisinggung-singgung, maressa laona jama-jamangnge. Padahal iyatona tu kessinna akko engkaki pada maddeppungekki masiji'e, wedding jaji anu de'na wedding selesai nasaba ale-aleta, tapi dengan dikerjakan dengan bersama-sama, alhamdulillah, kita kerjakan dengan gotong royong, insya Allah berat sama dijinjing. Dijinjing bawang, bettuanna aga, ko ale-aleta matane isedding, tapi ko sibawa manekki jama jama-jamangnge, insya Allah maringeng ipigau. Makanya, Pak, iyaro idi ko engka iyanaritu jama-jamatta, usahakanlah pakessingiwi, terutama ko bali bolade, iyatona tu namakkeda anre gurutta ki Sengkang. Iyatu anre gurutta ki Sengkang, Pak, aga pura napalettu, makkedai naseng, "Nak, iyaro baja sangadie akko engkaki melo mebbu bola, ya." Makkeda anre gurutta, "Iyana akko lokki baja sangadie mebbu bola, aja moana namakkeda modele aga bolata melo taebbu yolo tapikkiriki." Aja mua naseng anre gurutta makkeda, "Cek warna aga melo tacekengi bolata matu ko puraki mebbu bola." Tapi aga naseng iyanaritu anre gurutta, utamakan ita yolo, pikkiriki yolo makkeda niga matu yewa mabbali bola. Magai? Nasaba akko monroki bola makessing, tapi maja bali bolade, marana kapappineddingnge. Betul tidak, Bu? Aro? Makanya, Bu, usahakan iyaro akko loki mebbu bola, siapa tahu engka mopa lo mebbu bola, iyaro pikkiriki yolo, makkeda niga je matu yewa mabbali bola. Jangan sampai kita seakan-akan tinggal di istana, tapi terasa hidup di neraka. Apa maja tu sedding akko engka yewa mabbali bola na maja bali bola de. Iya. Apa engka tona tu bali bola. Akko namo manu'na kasi bali bolana tama ki bolana macai maneng. Padahal niga je missengi kasi makkada loi tama manu'na bali bolata ki bolata. Na de tu je gaga kasi suroi manu'na bali bolata tama ki bolata. Na iyatona tu saisa tauwe aga naseng, manu'na siaro he bali bolaku, laja metto. La ilaha illallah. Subhanallah, akkoi manenni, Pak, weddikki saling maaf memaafkan. Dan iyaro idi, Pak, akko loki addampengengi padatta rufa tau, malemma. Aga lemma'na? Dua bawang iyanaritu carana. Ya, Ibu? Ibu, engkalinga ya, siapa tahu engka amma napura tewa sisala-sala, dua bawang kunci ufodakki, wedding amman iye tafigau, insya Allah kita akan mudah saling memaafkan. Yang pertama, akko engka tau, Pak, pura tewa sisala-sala, usahakan lupakan kebaikan Anda kepada orang lain dan lupakan kesalahan orang lain kepada Anda. Akko de'na tu tangerangi pappidecetta ki tauwe, nasaba iyamitu namaderi mapeddi ati lanre tauwe sedding, akko makkedaki, "Bicanna tu tennia iya tulukki riolo, na de' muitai deceng." Ya kan? Maderi engka tau makkoro, padahal ingat, Pak, namo tennia gara-gara idi sitongenna, wedding jaji engka moto tau laing iyanaritu bantui, nasaba Puang Allah Ta'ala sitongenna tulungi atanna. Makanya, Pak, aja mua kasi tuli tarampe-rampe pappidecetta, nasaba magai belum tentu iyatu pappidecetta natarimai Puang Allahu Ta'ala. Makanya niatkan saja karena Allah. Jangan sampai labe bawa pappidecetta gangkanna de'na nabernilai pahala di sisi Allah. Usahakan ikhlaskan saja. Yang kedua, iyaro ke engka pappigau ja'na tauwe, usahakan aja'na tuli tangerangi. Iyaro bawa deceng-decenna tauwe tangerang, apalagi tau massilussureng. Karena kan kadang sekarang, Pak, aja'na je'na tau laing, maderi lanre tau mappada burane, maderi lanre tau mappada makkunrai, samanna melo siassakkareng. Inappani engka tona tu tomatoa, taddampengekka di, Pak, taddampengekka maraja. Maderi engka tona tu tomatoa massipa anak-anak. Anak-anak massipa tomatoa. Iya tega yaseng tomatoa massipa anak-anak. Alenami wedding pangajarigi anak-anak e, alena tosi kajili-jili. Detto gaga koe to? Taddampengekka na, siapa tau tomatoatta natuju? Iya tegae itella makkeda tomatoa massipa anak-anak. Maderi alenami sisala-sala massilussureng, napodattoi anakna, aga naseng, "Aja'na mujokka bolana muremu, maja sipa tu." Padahal akko idi nawaseng de' tasipoji massilussureng, aja'na kasi tapaccoe-coe i anakta. Nasaba magai, tidak semua persoalan harus juga ikut anak. Makkomoto sebaliknya, tidak semua persoalan anak harus dicampuri oleh orang tua. Padani laona, contona, tau mallabine, taddampengekka di, Bu. Maderi engka tau mallabine, anu sipoji kasi iyaro duae tau mallabine, tapi nacampuri manengngi seddie tomatoa, maderi takko massarang. Iyanaro itella matuang maja sifa. Apa engka to tu matuang makkokkoe liwe jana sifa'na? Tuli lo mani mappassarang? Makanya iyatona tu kessinna makkedai anre gurutta ki Sengkang, akko purani mallabine, usahakan namo tu bola-bola beccu, akko sipaddua-dua toki beneta, wih, samanna dunia ini hanya milik berdua. Ciu. Iya. Tapi coba gare tuli sibola-bolaki matuatta. Na iyaro matuangnge, Engka tona tu matuang pada timunna pabare kaluku solangnge. Tuli mannenna, mannenna. Inappani engka tona tu matuang, lo maneng naurusu kasi aga nelli manittunna. Padahal tidak boleh. Di sinilah yang namanya halal bihalal, wedding ammani siaddampeng-dampengeng, wedding jaji, Pak, engkaki iyanaritu pura matuatta, beneta, engka iyanaritu anakta. Ayo kita saling maaf memaafkan, apalagi anak-anakku yang sementara menimba ilmu, usahakan, Nak, perbaiki, Nak, yang namanya silaturahmi kepada orang lain. Maja' tu, Nak, akko mega lanre yewa sisala-sala, maja' lanre, apalaginna, Nak, terutama ki tu matoatta. Jangan sampai, Nak, engke kasi tu matoatta pura iyanaritu tapeddiri atinna, inappa de' tasadar. Anak-anakku, apalagi remaja-remaja masjid ya, jangan malu, Nak, jangan malu untuk senantiasa berjabat tangan dan cium tangan mama dan bapaknya. Nasaba engka to tu anak-anak, samanna je naseng tuli masiri-siri, naimmau limanna tu matoanna. Detto gaga anak-anak makkorokko e? Detto gaga? Ko utangnga-tangnga i. Detto gaga. Iya, apalagi iyatu maderi lanre engka anak-anak, taddampengekka di, Pak. Karena kebetulan banyak juga remaja, jadi harus disentuh juga mereka. Kenapa maderi lanre engka anak-anak, akko tau laing, wih, liwe perhatianna. Aga napodangi anggotana? Purani manre ga? Makkedani anggotana, "De'pa, maja sedding anrewe." Sisenna makkedai, "Wih, manreki, malasa ammani." Ayo ciaka, ajana musojo. Jadi tidak boleh, Nak, jangan sampai kamu perhatian sama yang lain, inappani tomatoammu de' nengka mupakkoro. Engkani kasi masemmeng tomatoanna, ambo'na, emma'na, de' mana nengka kasi najulu-jului, makkeda, "Ma, purani ga manre, Ma? Purani ga menung?" Ya kan? Jangan sampai, Nak, terlalu berlebihan sama orang lain, inappani de' nengka taperhatikan tomatoatta. Bahkan, taddampengekka di, Pak, nasaba pada engka maneng mua tu yasengnge tomatoa. Saya yakin, Pak, de' gaga koe tappa engka bawammi tuo ko libo'na tanae, inappa de' nengka tomatoanna. Jangan sampai, Pak, talebbireng mani iyanaritu beneta daripada tomatoatta. Jangan sampai de' nengka iyanaritu tacelle-celle kasi tomatoatta gara-gara engka nalakkaitta. Padahal ingat, sukkuru'ki, Pak, akko engka mopa kasi idi tomatoatta. Nasaba mega tu kasi tau, Pak. Melo mopi kasi naita tomatoanna, tapi de'ni gaga ki libo'na tanae. Iyatu kasi lapung tomatoa, Pak. De' to kasi nengka millau makkeda siaga pa dui'na poncingekki lapung anana. Iyamitu kasi yasengnge lapung tomatoa tuli natajeng makkeda, "Nangngerangi mokka ga anakku, kengkani baja sangadie berhasil. De' toga kasi nallupaika lesu nacelle-celle kongka jongka sompe." Makanya, Nak, akko takkalana muana engka mopi idi tomatoatta maneng anri-anrikku. Jangan sungkan-sungkan, Nak. Minta doanya. Minta, Nak, ridhonya. Karena al-jannatu tahta aqdamil ummahat. Surga itu berada di bawah telapak kaki ibu. Aga bettuanna? Akko loki mitai decenna lino sibawa ahera, ayo hormati orang tua. Yakin dan percaya. Ingat, de'pa gaga tau bangkuru gara-gara nabiayai tomatoanna. De'pa gaga. Magai? Nasaba jancinna Puang Allah Ta'ala, "Ridallahi fi ridal walidain, wa sukhtullahi fi sukhtil walidain." Akko loki mitai riona Puang Allah Ta'ala lao ki idi, pakarioi tomatoatta, balancaiwi, aja, jangan pakai hitung-hitungan. Nasaba engka tongeng tu kasi ana'na. We kasi, namo pangelli balena tu matoanna narekeng maneng. Padahal ingat, Nak, wettutta tu idi beccu de nengka kasi narekeng-rekeng tu matoatta. Bahkan kasi maderi lanre engka tu matoa, nasaba lo'ni kasi makkamaja uang kuliah ana'na, jokka kasi minreng tanpa diketahui oleh seorang anak. Makanya, Nak, ufodakki na idi tau passikolae. De tu, Nak, makkeda tu matoatta makkeda akkalitutui duita, Nak, na makkeda narekengekki, nabalancaingekki. Nasaba maderi to engka anana salah pahang. Akko engka iparingerangi makkeda, Nak, aja kasi taboros, nasengi alena yassekkekeng. Padahal ingat, Nak, iyatu kasi lapung tu matoa. Tinro tongeppi tu kasi nafajaki, napikkiriki makkeda aga to kasi wedding ugaukeng anakku, na wedding mattuju laleng. Tapi insya Allah, Nak, selama anak-anakku sekalian yang masih berada di bangku sekolah ingin belajar dengan baik, insya Allah tidak ada kata tidak bisa. Iya, Nak, sedikit saya cerita sedikit. Makkuliahka, Nak, maderi kasi samakku makkeda, aga ngare siro matu kasi wapake makkamaja. Bahkan, Nak, saya mau lanjut S2, bapak sudah tidak ada. Makanya, Nak, tidak ada kata makkeda makasiasiki na de weddikki massikola. Yang penting niat lillahi ta'ala, insya Allah, Allah yang akan memberikan petunjuk. Tapi ingat, Nak, jangan pernah sombong kepada orang lain. Jangan pernah merasa angkuh. Nasaba maderi to je engka kasi padakku rupa tau. Nappai kasi nakenna-kenna cedde dalle, wih, samanna nakennani kolesterol ellonna. De nalo giling-giling naita bali bolana. Hah? Padahal ndo'o, aja moje makkuaro, nasaba magai, akko de naulleki nabantu tauwe nasaba dui, insya Allah tenaga si nabantungekki tauwe. Betul tidak, Pak? Subhanallah, akko de si naulleki nabantu tauwe nasaba tenaga, insya Allah, niga nammissengi gara-gara parillo doanna iyaro onna bali bolata, na engkai salama-salama usahata. Subhanallah, makanya hidup di dunia itu ipakessingi bawang iyanaritu akkattae. Nasaba magai, di dalam Al-Quran, juz 30, Quran surah Az-Zalzalah ayat 7 dan 8, Allah berfirman, "Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah." Siapa yang mengerjakan amal kebaikan meskipun sebesar zarrah, insya Allah dia akan mendapatkan balasannya. Nana niga to mappigau iyanaritu ja, namo beccu bawang. Iyaro napigau'e tette moto lolongeng pamale'na ki sesena Puang Allah Ta'ala. Makanya, iyatona tu maderi nappaseng-pasengeng anre gurutta, makkeda, aja lalo tacapai dosa beccu'e, nasaba niga gara-gara iyaro onna dosa beccu'e, na engkaki nacalla Puang Allahu Ta'ala. Nah, begitu juga sebaliknya, aja lalo tacapai pappigau deceng cedde'e, pada-pada iye, iyanaritu siapa tahu engka makkeda, "We, aga to mana iyaro ko jokkaki bawang berjamaah, aga to iyaro gunanna ko jokkaki bawang mancaji anak remaja masjid." Niga namissengi gara-gara barakka'na jokkaki masiji'e, nalolongekki pammasena Puang Allah Ta'ala, idi natu tau salama lino lebbi-lebbi esso monrinna Puang Allahu Ta'ala. Demikian yang sempat saya sampaikan pada kesempatan ini. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Dan sebelum saya tutup, saya mengajak para jamaah sekalian untuk kembali membacakan suratul Fatihah untuk orang tua almarhum Kakanda Andi Armayadi. Al-Fatihah. Demikian yang sempat saya sampaikan. Mohon maaf apabila ada kesalahan dan kehilafan dalam bertutur kata, karena saya hanyalah manusia biasa. Al-insanu fi mahallil khata'i wan nisyan. Manusia itu tidak luput dari kesalahan dan kehilafan. Burung elang, burung cendrawasih. Cukup sekian dan terima kasih. Mohon maaf apabila ada kata-kata saya yang kasar, karena saya memang adalah makhluk yang kasar dan bukan makhluk halus. Wabillahi taufiq wassa'adah. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.